أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Yang bermaksud dihiaskan dan dijadikan indah kepada manusia kesukaan kepada benda-benda yang diingini nafsu, iaitu wanita-wanita dan anak pinak, harta benda yang banyak bertimbun-timbun dari emas dan perak, kuda peliharaan yang bertanda lagi terlatih, dan binatang-binatang ternak serta kebun-kebun tanaman. Semuanya itu ialah kesenangan hidup di dunia. Dan ingatlah, pada sisi Allah ada tempat kembali yang sebaik-baiknya, iaitu syurga. Katakanlah wahai Muhammad, mahukah supaya aku khabarkan kepada kamu akan yang lebih baik daripada semuanya itu, iaitu bagi orang-orang yang bertakwa disediakan di sisi Tuhan mereka beberapa syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya. Disediakan juga pasangan-pasangan, isteri-isteri yang suci bersih, serta beroleh pula keredaan dari Allah. Dan ingatlah, Allah sentiasa melihat akan hamba-hambanya. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wa ad-dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillah wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Ayat ini menyentuh tentang peperangan yang sebenar antara diri kita dengan diri kita, yakni antara apa yang kita ingini, antara apa yang kita sukai dengan apa yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mesti kita mengorbankan apa yang kita sukai demi apa yang disukai oleh Allah. Kita suka satu benda, pada masa yang sama kita akan korbankan benda yang kita suka itu. Maka ini adalah peperangan antara diri kita dengan diri kita sendiri, dengan hawa nafsu kita. Allah menyebutkan beberapa perkara di sini. Dimulai ayat itu dengan menyebutkan zuyyina, diperhiaskan agar supaya nampak indah. Apa yang diperhiaskan? Hubbus syahawat. Diperhiaskan kepada manusia itu suka dan cinta kepada apa yang diingini oleh hawa nafsu. Apa saja yang diingini oleh hawa nafsu? An-nisa, wanita atau perempuan-perempuan, al-banin, anak-anak, wal qanatiril muqantarah. Al-qanatir itu dahulu kalau orang Arab nak dinisbahkan kepada orang yang kaya, kalau dia boleh mengisi beg kosong besar yang terbuat daripada kulit diisi dengan emas penuh, itu namanya al-qanatir, yakni isi kantong yang dipenuhi dengan emas dan itu penuh. Al-muqantarah, yakni yang memang itu isi kantongnya mesti penuh, baru itu dikatakan qanatir. Kalau tak penuh,
belum lagi dikatakan qanatir. Artinya kalau seseorang mempunyai itu kulit daripada lembu ataupun daripada onta yang dijadikan bag untuk diisi emas, kalau tak penuh tak dinamakan qanatir, mesti penuh. Makanya disebutkan qanatiril muqantara, yakni bag penuh dengan emas, full, sebesar seluas mana bag kantong itu. Bila mana penuh, namanya qanatiril muqantarah. Ini ayat bukan menisbahkan kepada apa itu kantong yang penuh dengan emas, tetapi maksudnya adalah kiasan kepada keinginan orang itu menumpuk harta banyak. Dia simbolik. Wal qanatir al muqantarah, dan apa itu al qanatir, apa saya katakan tadi, kantong yang dipenuhi dengan emas, isinya adalah emas ataupun perak. Ada berapa dah? An-nisa, al-banin, al-qanatir al-muqantarati min al-dhahabi wal-fiddati. Kemudian wal khail al-musawwamah dan kuda al-musawwamah. Al-musawwamah mempunyai dua arti. Arti yang pertama, kuda musawwamah itu kuda yang dijaga makannya. Dia bukan kuda yang dilepaskan nak makan apa saja terserah, dijaga dia punya makan supaya tubuh badannya itu adalah steady, larinya pun adalah kencang, dan juga kekuatannya itu juga apa itu kuat. Ini makna yang pertama. Makna yang kedua, al-khailil musawwamah, kuda yang mempunyai tanda. Ada kuda yang tandanya itu di bahagian rambut depannya itu ada putih, dan selalunya dan bagi orang-orang Arab ini di antara kesukaan mereka kepada hayawan yang dimiliki adalah kuda. Baginda sendiri pun adalah suka kepada kuda. Bahkan kesukaan kepada kuda yang tertentu, yang ada dia jenis putih di rambutnya itu di bahagian hadapan. Ada orang yang suka kepada kuda yang ada warna putihnya pada kakinya. Ada orang yang suka kepada kuda yang warnanya putih secara keseluruhan. Ini adalah bahagian daripada kesukaan seseorang kepada kuda. Itu di zaman itulah. Kalau zaman kita sekarang mungkin apa itu namanya, kereta-kereta yang mewah-mewah itu, BMW ke atau Mercy ke atau Sport ke atau apa saja namanya lah, yang penting itu bahagian daripada kesukaan kepada harta dalam bentuk kuda ataupun dalam bentuk transport. Ini makna yang kedua ya, al-khail al-musawwamah. Nanti saya ceritakan apa sebab kaitan ayat ini dengan sebelumnya. Kemudian wal an'am, tadi ada berapa? An-nisa, al-banin, wal qanatir al-muqantarah min al-dhahabi wal fiddah, wal khail al-musawwamah 5. Wal an'am, al-an'am hayawan ternak. Wal harth adalah tanaman. Lalu Allah beritahukan dzalika mata'ul hayatid dunya. Itu semua adalah hanya kenikmatan di dunia sahaja. Wallahu indahu husnul ma'ab. Allah punya yang lebih baik di sana. Ayat ini mempunyai hubung kait yang erat dengan ayat yang sebelumnya. Saya katakan dalam mukaddimah ayat ini adalah menceritakan tentang peperangan diri kita dengan diri kita. Apa yang kita ingini, apa yang kita sukai, apa yang cenderung hawa nafsu kita kepada benda itu. Kalau kita tengok kepada ayat yang sebelumnya itu menceritakan tentang peperangan. Qad kana lakum ayatun fi fi'atain iltaqata. Ada berlaku kepada kamu satu tanda ayat kebesaran. Yang terjadi adalah dua kelompok yang bertemu, yakni berperang. Satu kelompok berperang di jalan Allah, yang satu adalah kelompok yang kafir. Peperangan yang dimaksudkan di sini adalah peperangan Badar.
Oleh kerana peperangan itu adalah yang dikorbankan, itu adalah nyawa kita, kehidupan kita yang amat berharga, yang mana kehidupan itu yang kita miliki, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan hidup yang ada, kita boleh memanfaatkan, menikmati apa saja yang menjadi keinginan dan kecenderungan hawa nafsu. Yang hidup tentu suka ingin nikmat dengan hartanya, dengan nafsu syahwatnya, dengan kendaraannya, dengan transportnya, dengan tanamannya, dengan apa saja, memerlukan kepada hidup. Sementara jihad fisabilillah yang dikorbankan adalah nyawa, yang dengan bila mana nyawa yang dikorbankan, otomatis akan kehilangan peluang untuk menikmati kecenderungan hawa nafsu kepada perempuan, kepada anak, kepada harta dan semua. Jadi yang mencabar kepada manusia untuk mengorbankan nyawanya di jalan Allah Subhanahu wa taala 6 perkara ini. Nafsu, syahwat, kecenderungan kepada anak-anak, harta, emas dan perak, kuda, tanaman dan juga hayawan ternak, yang semuanya adalah simbolik kepada harta yang dimiliki. Ayat ini diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang menghiasi manusia untuk dia itu enggan mengorbankan nyawanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, yang menghiasi dirinya untuk tak mahu mengorbankan nyawanya adalah perempuan, anak-anak, harta, kemudian kuda dan lain sebagainya. Zuyyina, diperhiaskan. Perlu untuk kita sama-sama memahami Al-Quran ini daripada tekstualnya. Itu Allah sebutkan zuyyina, diperhiaskan. Allah tak cakap aku perhiaskan kepada manusia untuk suka kepada perempuan, kepada anak-anak. Allah tak kata macam tu. Zuyyina. Kita akan tahu kalau artinya diperhiaskan, mesti ada yang menghiaskan. Ada yang menjadikan perkara itu terhias. Nanti kita akan tahu siapa yang menghiasi kepada manusia perkara-perkara itu indah dan diingini oleh hawa nafsu, walaupun pada hakikatnya adalah tak ada perkara yang benar di sebalik apa yang dihiasi itu. Namanya saja perhiasan. Namanya perhiasan itu tambahan daripada sesuatu yang original. Kita kalau nampak kalau yang selalu berhias daripada makhluk itu adalah wanita. Wanita pada hakikatnya adalah mempunyai satu rupa yang Allah ciptakan. Daripada rupa itu adalah sudah terdapat keindahan original. Akan tetapi manusia atau perempuan itu berhias daripada keindahan original yang ada diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia pun berhias dengan make-upnya, dengan bedaknya, dengan dengan pensil celaknya. Walhasil berhias kepada sesuatu yang sudah diberikan oleh Allah original. Saya bukan komplain perempuan berhias, tidak ya, tapi untuk memahami apa itu hiasan. Keindahan yang lebih daripada yang sudah sedia ada. Yang lebih itu tak kekal, yang kekal itu yang original. Sebab yang namanya dihiasi, kalau perhiasan itu dilepaskan, maka dia kembali kepada original. Kalau seseorang yang berhias dengan antingnya dengan gelangnya dengan kalau dilepaskan pun akhirnya menjadi kembali kepada original. Semua yang namanya hiasan tambahan daripada yang original. Allah ingin memberitahukan kepada kita di sini tentang bagaimana kebenaran apa yang kita nampak dan kita ingini itu hakikatnya adalah satu hiasan
yakni maknanya tidak original. Yang namanya hiasan bukan original. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawat, diperhiaskan kepada orang-orang hubbu, kecintaan, asyahawat, yakni apa yang diingini oleh hawa nafsu, kepada perempuan, kepada anak-anak. Ini anak-anak pun disebutkan al-banin. Apa itu al-banin? Anak laki-laki. Kenapa bukan anak perempuan? Sebab yang mereka ingini pada waktu itu adalah di zaman, dan hingga di zaman kita sekarang pun juga, kalau orang punya anak perempuan saja, nak laki-laki juga. Mesti macam tak lengkap kalau tak ada anak laki-laki. Nak laki-laki juga. Apalagi zaman dahulu, yang zaman itu mereka menguburkan bayi perempuan tanpa sebab, karena mendakwa dengan sebab-sebab yang tidak munasabah. Mereka anak laki-laki. Sebab dengan anak laki-laki dia boleh bantu. Dengan anak laki-laki menjadi kebanggaan kepada keluarga. Dengan anak laki-laki yang boleh meneruskan kepada generasi keturunan nasab. Dengan anak laki, macam-macam sebab. Maka dikatakan di sini, diperhiaskan untuk manusia suka kepada anak laki-laki. Tak disebutkan perempuan, makanya saya katakan tadi, daripada awal diperhiaskan maknanya lebih daripada yang original. Berhias atau keinginan nafsu untuk mempunyai anak laki-laki dan tidak mahu kepada anak perempuan adalah hiasan, bukan original. Tidak sepatutnya mempunyai perasaan seperti itu. Bukan tak boleh berharap punya anak laki-laki, tapi menganggap bahwasanya anak laki-laki atau anak perempuan tak bermakna, tak ada nilai, tak dianggap sebagai anugerah dari Allah, kecuali bila amanah dapat anak laki-laki, maka ini adalah perkara yang salah. Idzan, saya ulangi lagi, zuyyina, diperhiaskan. Allah menggunakan kata diperhiaskan, berarti ada yang menghiaskan. Kepada manusia suka kepada apa yang diingini oleh syahwat hawa nafsu, kepada perempuan dan juga kepada anak laki-laki. Lalu kalau begitu, adakah orang punya nafsu syahwat kepada anak, kepada kepada lawan jenis setelah dikaitkan dengan perikatan suami istri? Adakah itu salah? Adakah itu tak betul? Cintakan kepada anak laki-laki, adakah itu salah? Satu fitrah yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia adalah kecenderungan satu dengan yang lain daripada lawan jenis. Itu adalah merupakan satu fitrah. Yang dipersoalkan dalam ayat ini adalah bukan kecenderungan laki-laki kepada perempuan, bukan. Tetapi yang dipersoalkan dalam ayat ini, bila mana seseorang itu menjadikan kecenderungannya kepada perempuan itu sebab untuk dia tidak mahu mengorbankan apa yang sepatutnya dikorbankan di jalan Allah demi untuk mendapatkan keinginan hawa nafsunya kepada perempuan, problemnya di sini. Bukan problem kepada kecenderungan kepada perempuan. Bagaimana tidak? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, "Wa fi bud'i ahadikum sadaqah." Seseorang itu yang mendatangi kepada istrinya adalah sedekah. Kata sahabat itu mengatakan, "Ayati ahaduna syahwatahu wa kana lahu ajr." Adakah seseorang itu, kata sahabat pun pelik, macam mana orang hanya buat nafsu seksual sahaja dianggap sebagai sedekah dan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala? Perkara yang terkadang adalah perkara ini adalah sama dan sifat semula jadi ada kepada seluruh makhluk. Maaf cakap, termasuk kepada hayawan. Tapi ada beza, subhanallah. Ada beza nafsu hayawan dengan nafsu manusia. Nafsu hayawan ini dalam ilmu hayawan. Jantan kalau sudah mendatangi kepada betinanya dan sudah hamil,
itu jantan tak lagi datang kepada betina itu. Sebab fitrah yang Allah letakkan kepada hayawan adalah istibqa, agar supaya berkekalan adanya zuriat kepada hayawan itu, berkekalan terus. Itu adalah fitrah yang diletakkan oleh Allah kepada hayawan, maaf cakap. Adakah manusia seperti itu? Manusia mempunyai dua. Yang pertama adalah istibqa, yakni agar supaya kekal adanya zuriat dengan adanya pernikahan dan adanya kecenderungan nafsu antara laki-laki dengan perempuan. Dan yang kedua adalah yang lebih kepada manusia ingin menikmati. Itu adalah yang ada pada manusia, tapi tidak ada pada hayawan. Fitrah hayawan adalah ingin menjaga berkekalan zuriat kepada hayawan itu. Tapi manusia dua sekali, adanya zuriat dan ingin menikmati. Idzan orang yang kadang-kadang, makanya kadang-kadang orang memberikan permisalan nafs, memberikan kadang-kadang permisalan yang tidak elok, disamakan nafsunya itu sama dengan hayawan. Kalau nak ditengok manusia lagi lebih lebih daripada hayawan. Hayawan hanya untuk menjaga zuriat sahaja. Manusia lebih daripada, maaf cak, bukan nak disamakan dengan hayawannya, tapi apa yang Allah dah letak kepada manusia itu. Idzan yang dipermasalahkan dalam ayat ini adalah ketika diperhiaskan oleh Allah kepada manusia kecintaan hawa nafsu itu kepada perempuan dan juga kepada anak-anak, adalah bukan masalahnya kecintaan secara sifat semula jadi itu, tapi bila mana kecintaannya kepada perempuan dan kepada anak-anak menjadi sebab dia mengorbankan nyawanya di jalan Allah, yakni tidak mahu untuk berperang, maka ini adalah orang yang tertipu dengan perhiasan dunia belaka. Sebab dia tertipu yang sepatutnya dia itu mengorbankan nyawanya demi meraih apa yang disediakan oleh Allah daripada perkara yang begitu indah, dia korbankan yang itu dengan keindahan yang menipu atau keindahan yang hiasan belaka, bukan yang original, bukan yang sepatutnya dia itu mengorbankan. Walihada dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina. Cinta kepada anak-anak pun juga adalah sifat semula jadi. Bahkan orang yang mencium kepada anaknya dengan pandangan kasih dan rahmat, dikatakan orang itu mempunyai sifat rahmat yang akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah mencium kepada cucunya, kata sahabat, "Ya Rasulullah, aku punya 10 orang anak, tak ada seorang pun yang aku cium." Kata Nabi, "Barang siapa yang tak mengasihi, tak dikasihi." Yakni aku cium kepada cucuku sebagai tanda kasih aku kepada cucuku demi untuk aku mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sayangkan juga kepada anak, cucunya juga. Tetapi kecintaan, kecenderungan dan kesukaan kepada istri ataupun kepada anak ataupun cucu tidak menjadi penghalang untuk dia taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini adalah menegur kepada beberapa orang yang dia mengorbankan apa yang Allah sediakan di sana demi untuk menjaga orang rumahnya, ataupun kalau aku mati aku tak boleh nak menikmati, kalau aku mati aku tak boleh menikmati hartaku, kalau aku mati aku tak boleh jumpa dengan anak-anakku. Kecintaannya kepada perempuan ataupun kepada anak dan kepada harta menjadi penghalang dia untuk berperang di jalan Allah, itu yang ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam peperangan Tabuk, seorang bernama Ka'ab ibn Malik, waktu itu musim panas, dan ketika musim panas itu musim korma tengah berbuah dan ingin masak. Maka pada waktu itu Ka'ab ibn Malik yang awalnya nak keluar berjihad bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ka'ab ibn Malik tak jadi.